bu un páiste de mí geú fáún. Bhí sé mí geú agus héí fumácha dhéirí, gus chaithh lágus íá dhéirí. Agus san am céal hí an páiste hí sa teach páistelle mar détha bachas dófa hana cisteachpa stran séria hí se ceall coidepí agus cointíine agus rud mar frin ach fuór sé de páiste hí músa geú agus tíocht bháile óh dúirt sé de páiste hí controltí go mar hiite sa tinneá hí chéalaige hí sinna de go blianta an páiste sin í páiste hí annach dúirt siad go mar hiite de chúna tinneha chu sé tíos tinníhúil gus san bhí siad go lepá diimiis de me se na chat amachar deras níachta dí bhhaine. Sin nach í bhúil me sin seo.